son 6 tornillitos, ahí lo especifica. Esa es la parte, y vamos a cambiar lo que es lo que vamos a miren, un tornillo, 1, 2, 3, 4 y 5, y vamos a cambiar el empaque de aquí también porque está tirando mucho aceite, así de que esa es la base que vamos a cambiar. Y aquí los dejo con el video, con 6 tornillos.